simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, turo nyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging gabay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan itong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Ako'y makilala, sikat sa buong banla. Sa ibang karanalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, tinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RPN. RPN Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXSX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. RPN, DZKI, membro kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Ang oras niya tungo niyan, 2 minutos na. Bakalisan oras na alas 12 din pagkaunto. Dito sa pitong gatang sa tabi ng buyan, mga kasaysayan ng nalalaman. Ito ay chismis na mag-usapan lang. Yung radio walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukana ng buyan at sa kanto ng kalye ng gatang. Dito ay nagpumpukan ang ilang pilyong Happy panguntuhan po sa gabos ng mga parantabi nato sa RPN DZKI Iriga. Napag-usapan
panlang 3 minutos na po makalisan, oras na alas 12 nin pagkaudto. kulang. Ngunit bakit meron tao na katulad Kita po ang mairibanan, alas 12 hasta alaunay medya nin pagkahapon. Ganyan po na aldaw na Sabado. kung nang yung lugar? Etsa 3 kan bulan na Enero. Iyo po ini ang pinakaenot na edisyon kan sa tuyang programa every Saturday. Buhay sa barangay. Pag-usap, Again po, welcome. Rio, walang labis, walang kulang. Yororoleo, nareleo, nareleo, yororoleo, nareleo. Sa gabos po ng mga nag-aantabay ngunyan, happy panguntuhan. Imposible ang maglihi kung ikaw ay may respect. Sa pitong gatang lahat na dinidinig. Kung ibig mong mabuhay ng tahimik na tahimik, patay matayang kababag saglit. Ito ay hindi chismis na Sa gabos po ng mga nag-aantabay na nagsiselebrar kan sa indapong kumlihanyo, happy birthday. Ang sa kuya pong greetings sa indo kabos. inaaw. Pasensya na po duman sa daytang mapangaranan. Ninuli po tamayo po kami sa kuyang listahan. If ever po na madawang po nindo na kita nag-greet nin happy birthday sa gabos po ng mga parantabay niya to, sa mga supporters, sa mga followers, pwede man po nindo na ilaag sa indo po, ilaag sa samuya pong comment section, sa muyang FB page. Gatang sa tabi ng Happy birthday kan sa kuyang classmate Joel Brioso dyan po sa Ciudad Ninaga. Sa kuyang dating classmate dyan po sa Holy Rosary Minor Seminary. walang labis. Happy birthday, Joe! May you have many more birthdays to come and enjoy your day. Sa bukana ng yan at sa kanto ng kalye gatang dito ay Happy birthday, Manay Jane Genevieve na walang Fajardo Monterola. ganyan Dyan po sa Estados Unidos de America. chismis na pag-uusap. Manay Genevieve, happy birthday. Walang labis, walang kulang. Many more birthdays to come. Ngunit bakit meron tao na katulad kong busyoso at sa buhay ng kabuhay ko si Sero Happy birthday, Dr. June Samar. at hindi ka kasi Happy birthday, June. May you have many more birthdays to come. ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Rio, walang labis, walang kulang. Yororoleo, nareleo, nareleo, yororoleo, nareleo, nareleo. Imposible ang maglihi kung ikaw ay may respect. Sa pitong gatang lahat na dinidinig. Kung ibig mong mabuhay ng tahimik na tahimik, patay matayang kababag saglit. Ito ay hindi chismis na pag-usapan lang. Rio, walang labis, walang kulang. Itong aking inaawit, ang tama ay huwag magalit. Yan may bunga ng yaring isip. Ang pitong gatang kailan may gunitang di mawawaglit. Taga-rinto ang aking iniibig. Yororoleo, nareleo, nareleo. Bueno, kaibanan po niya to sa Master Control, Jameson Oco. Pangalan man po kan sa mayong ICSM, Ma'am Kayla. Di man po, ang sa inyong lingkod, kabarkada Karonda, Jonathan Oliva. Gatang Again po, maray na panguntuhan. yan, mga kasaysayan ng nalalaman. Siring po kani, may ano, dahil ko nagpapangudto pa. Chismis Papangudto ako pakatapos. lang, Na kung minsan, naglalamaw-lamaw pa po kita. Lalo na kung pagal-pagal, may pinaggibo. hindi na Dahil po kita nakakaano. anong Basta-basta nakakabangon. ng kalye And then, udto na kita kung minsan na magpamahaw. tumpukan ang ilang pili. Maray pa siguro kamo pierte ang pangudtuhan ko niya. Ito ay hindi Ako ratsan pa. na pag-uusapan lang. Rio, walang labis, walang kulang. Happy birthday, Ma'am Sonia Pontanares. Meron tao Ay, nasa ibang nasyon po ni si Ma'am Sonia. so at sa buhay ng kabuhay ko si Sero. Kung pikon ng iyong
hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras pa sa gulo. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Rio, walang labis, walang kulang. Yororore. Happy birthday, Pai Daniel Paraiso. Diyan po sa Barangay Topas Sogod, Nabo, Camarines Sur. Wishing you a wonderful day, Pai Daniel. Just enjoy your day po. Imposible ang maglihim kung ikaw ay may respect. Sakit ang gatang lahat na di. Dakol-dakol nagbe-birthday. Kung ibig mong mabuhay Pagmaya lang kitang gigibuhon. Ay, garo. mata. Timing na pwede man makiburo birthday. Ito ay hindi chismis. Pero bihira. Bihira po ako kan siring kayo ni. Hindi po nga ni dyan sa mga puro piyestahan. Bihira akong makipiesta. Dito sa pitong gatang. Ano man daw yan, iba-iba talaga ang tao. An gusto magpasiring sa mga may okasyon. An iba, mas maray pang dyan na lang sa harong. An iba, mas maray pang magtrabaho na lang muna. Iba-iba man kaya ang preference kang tao. May isang munting din Kanya-kanyang mood. yan at saka Minsan nga ni, yaon na lang sa kataid sa harong, pinag-iimbitaran, dahil pa kita nakakapasiring. bukan ang ilang piling istambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay Again po sa kabos na mga nagseselebrar, igwa po nin mga nagseselebrar kan sa indang kumpleanyo, igwa po nin espesyal na okasyon. I-enjoy ta lang po ang aldaw tangon yan na December 3. January 3, 2026. kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso. Garo parehas ini kang kang 2023. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Rio, walang labi. Hindi ko daw at san, i-check ta. Yorororeo, narenero, narenero, nereri. Yorororeo, narenero, narenero, nereri. Imposible ang maglihim kung ikaw ay may respect. Sakit ang gatang lahat na dinidinig. Kung ibig mong mabuhay ng tahimik na tahimik, patay matayang kababag saglit. Ito ay hindi chismis na pag-usapan lang. Rio, walang labis, walang kulang. Good noon po, Ma'am Esther Ganokunampongan. Awi, Happy watching po. huwag magalit, yan may Sana nakapangod to na ini si Ma'am Esther Ganokunampongan. Rio, narenero, narenero, nereri. Dito sa pitong gatang sa tabi ng buyan, mga kasaysayan na kung nalalam. Ito ay chismis na pag-uusapan lang. Rio, walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukana ng yan at sa kantulang ka. Oy, bigla po na baka posibleng maglangkaw pa ang numero kad mga fireworks related injuries sa mga masunod na aldaw. Hanap buhay kundi Ay baka ini pa si mga tada-tada. ito ay hindi chismis. Kausa naman po ini kan pinaglalao man na paggalaog pa kan mga nahuring datos hali sa man iba-ibang lugar. Base po ini kay Health Assistant Secretary as in man spokesperson Dr. Albert Domingo. Magpon Disyembre 21 hasta Enero 1 nakapag-rehistro sa nasindanin mas sa 200 na fireworks related injuries sa nasyon sa pagsabat kan Pasko asin bagong taon. Na pag-uusapan Alagad, posible subot madoble ang sinabit ng numero asin madugangan pa nin haros 300 na kaso sa mga masurunod na aldaw. Sa totoo lang iyo. dito sa pitong gatang. Grabe mga 300 na kaso sa mga masunod na aldaw. Ninhuni naman sa padagos nindang pagkukuha asin validation kan mga datos. Na pag-uusapan Igwa baga kayang tinaram na once na nakaganan sila itong mga para pabakal ning paputok. An iba da inaman ninda masyadong pinagpapara pababakal
ang iba po pinapaputok na lang ninda, o baka ang iba pinapabarato na sana, o kaya madali pong mabakal. Ganyan. Considering po kayan, lalong nagkakaigwa po nin FRIs o fireworks related injuries. Ngunit bakit meron Sa report po kan DOH, kabilugan ng 235 FRIs ang sa indang nairehistro sa nasyon. Pon kan sinambit po niya to na date December 21 hanggang alas 4 nin magumagahon kan Enero 1. walang labis? Na ini po 42% na mas salangkaw komparado duman sa 403 na kaso na nairehistro sa kaparehas na petsa kan nakalihis po na taon. Ang panginot na mga paputok naman na naging sa kan pagkakalugad kan mga biktima, mga dai po maarama na firecracker, hali po duman sa boga asin sa 5-star. Mabuhay ng tahimik na tahimik, magpatay matayang kabawat saglit. Ito ay hindi chismis na pagsasapan lang. Liyong walang labis, walang kulang. Itong aking inaawit, ang tama ay huwag magalit. Yan may bunga ng yaring isip. Ang punggatang kailan may gunitang di mawaglit. Tagarin ko ang aking iniibig. Chururulero, darendero, darendero, darendero. 15 minutos po, makalisan oras na alas 12 nin pagkaunto. Dagos-dagos po kita kan sa tuyang programa. Gatang sa tabi ng buyan, mga kasaysayan na kung nalalam. Ito ay hindi chismis na pag-usapan lang. Yun walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukana ng buyan at sa kanto ng kalyet gatang. Dito ay nagpuumpukan ang ilang pilyong istambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yun walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tao na katulad kong pusyoso at sa buhay ng kabuhay ko si Seko? Nangangapudan po kita ngunyan, duman po sa mga paramotor. Ikaw O yung mga paramotor. darendero, darendero. Kung po pwede po, an sa indong mga muffler, si mga modified dyan. Pitong gatang sa tabi ng Magtao po kamong konsiderasyon sa indong pong mga pinag-aagihan. ito ay Ang iba po, habo sa mariribok na tambutso, sa totoo lang, mayo man pong objetong siring kaya na kung ano ang mga nasa isip nindo. tindahan Ano daw po yan, sa karahayan o kung sa anong kaisipan? ng kalyet. Haloy na po baga kamong pigparapatanidan. Dito ay nagpuumpukan Kaya po dapat pangapudan po niya to sa PNP, lalong-lalo na po sa PRO 5. Hopefully makaabotan sa tuya pong pangapudan na dapat po i-implementar ang Muffler Act of 2016. walang labis. Kaan obheto po kan lay na ini, an ipagpangalad ang mga motor asin iba pang lulunadan pampubliko man o pribado na maggamit nin anuman na modified na mufflers na nagpaparibok po or maribok ang tanog ka ini. Hindi ka pasensyoso. Ipinagtalaan man po sa mas sa baba na 70 decibels ang ribok na po pwedeng tugutan para po sa mga lulunadan. Walang labis. Sana po madangugan sa tuyang pangapudan. Taas na po sa ngunyan, pira ng taon. Aram po nindo, mga sir. Darendero, darendero. Bako pa po akong kagawad. Bot sabihon 2012 pa or beyond. Sa tabi ng Talaga pong pinagpapangalad na, pinagbabawal na ang pagparako yan kaning muffler na ni. Pero 2026 na po ngunyan. na pag-uusapan lang. It's been a long time. Walang labis, walang kulang. Yan po ang problema digdi sa tuya. Kadakol-dakol tangli, ang iba po dahil na-implementar tol-tol. Ng kalyet gatang. Dito ay nagpuumpukan ang ilang pilyong istambay na walang hanap buhay
Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Galileo, walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tao na katulad kong pusyoso at sa buhay ng kabuhay ko si Seto? Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, Kadakol-dakol na po ng mga nagre-reklamo kayo ni. Pati po dyan sa mga buro barangay na kung saan, for example, dyan po sa Nabwa MPS, dyan po sa Sipakwan, ang iba po minaagi dyan sa barangay San Isidro Poblacion, lalo na kung may checkpoint ka mo. Dapat po, mas siguro, dyan sa mas iriinutan, kamo mag-checkpoint, bakong dyan po sa may Partikan Simbahan, sa may Barangay San Francisco. Dapat po duman sa Papalaugon dyan sa Barangay San Isidro Poblacion, kasi sa likodan po iyan kan si Pakwan. Ede po nindon mahiling dyan po raralabos ang mga si mga kolorom, si mga mayong helmet, si mga mariribok ang muffler. Dyan po. walang labis, walang kulang. Na dapat igwa pong nagbabantay dyan. Nakatulad kong pusyoso at sa buhay ng kabuhay. Hasta po sa kunyan, kadakol-dakol pang dahil nagsusurunod kang leyes kan trapiko. Di ka pasensyoso, malamang oras-oras pa sa gulo. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Rio, walang labis, walang kulang. Yorororeo, narereo, narereo, yorororeo, narereo, narereo. Imposible ang maglihim kung ikaw ay may respeto sa pitunggatang lahat na dinidinig. 20 minutos po, makalisan oras na alas 12 din pagkauto. Yung muna sa tuyo pong mga pagiromdom. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang oras na ini, darapo sa Indukan Losenya Electrical Supply. Para po sa madikalidad na electrical product, day po kalingawan. Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall, San Francisco, Iriga City. On and managed by Engineer Meneleo Losenya. Tayo na sa Enroye, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Tulay ng tagumpay, ng pamamahala, tulay na naligay buhay. Dito na sa Enroye, tulay ng pamilyang Pilipino. Maulan man, no worries na amoy kulong ang damit. Charm Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulong sa bango ng Charm. Charm Babcon with Blue Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, kung palungit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Kung palungit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang common and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy
naging easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo. Smart Smart dishwashing paste ko. Smart Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Ang galing for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko ta. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget? So solid. White Rose Papaya Wow. White Roses. White Rose Papaya Wow. White Roses. White Rose Papaya. May glow up with the White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puting power times 0, plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power too. White Rose Papaya. Kuting sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Dito sa pitong gatang sa tabi ng buyan, mga kasaysayan ng nalalaman. Ito ay chismis na pag-uusapan lang. Yung Leo, walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukana ng buyan at sa kanto ng kalye ng gatang. Dito ay nagpuumpukan ang ilang piling tambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Leo, walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tao na katulad kong busyoso at sa buhay ng kabuhay mo si Seto? Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras pa sa gulo. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Leo, walang labis, walang kulang. Yororoleo, nareneo, nareneo, neredi. Yororoleo, nareneo, nareneo. O yan na naman po, igwa kitang bareta, hali duman sa DOH. Imposible ang maglihim kung Aram po nindo ang disgrasya na nangyari kadakol-dakol na naman. Road crash, kunyan po na holiday, mas na po sa 1,000 na kaso. Ang pinakananginginot po ang motor sa pitong gatang sa mga nairehistrong road crash injuries sa nasyon. Ngunyan po na holidays, kabali po ang 5 na
konfirmadong nagadan. Nabase po sa datos kan Department of Health sa kabilugan na 1,113 road crash injuries na nairehistro rin dahali po sa 10 Sentinel Hospitals magpoon December 21st hasta ngunyan po na Enero 2 o kasudma nasa 787 o kaya 71% ang kinasabwatan kan mga motor. Ito ay hindi. And base po duman sa DOH, ang sinambit ng numero nasa 82% na mas langkaw komparado po duman sa nairehistro ng mga aksidente kaparehas na petsa kan nakalihis na taon. Grabe talaga. Ano? Sa kabilugan na kaso, 68 ang bago o kaya dugang sana magpon kan December 21. Pito naman po sa mga biktima ang nagadan ninhuli sa sinambit ng road accidents ngunyan po na holiday. Kabale ang 5 nasabat sa aksidente sa motor mientras 2 po ang pedestrian. Sumpay kani ang stricto po na pagiromdom kan DOH duman po sa mga riders na naging dapat po perming maglikay sa sainda pong pagmamaneho asin ugalion na magsulot nin dekalidad na helmet. Imposible ang Natawa ako kay ni katong panahon ta anunsar pag-implement kan wearing of helmet. Aram nindo kadakol-dakol helmet na nagruluwasan pati itong helmet sa baseball, helmet sa itong apod nindo kito si sa construction. Itong kopya sa construction. Ayan, sarap po yan sa mga nahiling niya to. As long as igwa kang helmet, okay na. It doesn't matter kung ini pang motor o kung anyway, pinapagirumduman man po kan DOH ang mga motorista na daing magmaneho kung sinda po nakainom nin arak o kaya pagal-pagal o stress na maray or over fatigue o kaya puyat. Yan po ang mga bagay, mga factors po yan na pwedeng pagdikanan nin aksidente dyan po sa tinampo. Sa gabos po na mga nagdadalan po sa FB Live, happy watching po sa Saint Gabos and welcome po sa programa. Dito sa pitong gatang sa tabi. And patanid pa po kan DOH na posibleng maatubang sa magkakadigong kapadusahan sa ansisayman po na motorista na mabayular sa Anti-Drunk and Drug Driving Act of 2013. O ini po ang mga sinasabi ko na mga leyes kahit tupang panahon na dapat po na i-implementar tol-tol. Ini pong Anti-Drunk and Drug Driving ay aram ko po kani mas dakol-dakol ang mga nagbabayular. Ito ay hindi chismis na pag-uusap. Herak man po kan mga madadamay na mga sibilyan. Lalong-lalo na po si mga yaon sa kotse, yaon sa van, yaon sa bus. Pag nakaka-aksidente baga, halimbawa, may motor na na-aksidente ang bus na piglulunadan, siyempre po mapiperwisyo si mga pasahero. Taday man po tutugutan niya na makahali tulos, ninulit yaon pa sa investigasyon. Under investigation pa. Di maatraso si mga pasaheros. Bako. Ayan. At saan po ang tabayanan ang sa tuyang weather update? Yan po naman sa Pag-asa. Sa pitong gatang lahat na dinidinig. Kung ibig mong mabuhay ng tahimik na tahimik, patay matayan ka bawat saglit. Ito ay hindi chismis na pag-usapang bantay. Rio, walang labis, walang kulang. Itong aking inaawit, ang tama ay huwag magalit. Yan may bunga. Di man ang sarong makaturtureste na pangyayari. Gadan po ang sarong babaeng overseas Filipino worker o an OFW. Mientras irido ang sayang kabaro matapos sindang pagbabadilon kan motorcycle riding in tandem kan sarong hapon duman sa Sitio Usiu, Barangay Ayusan 1, Tiaong, Quezon. Sa report po na nakaabot kay Quezon Police Provincial Police Office,
Director Police Colonel Romulo Albacea anagadan pinagmidbid sa pangaran na Julie sarong 42 anyos, daraga. Mientras pinagbubulong niyan sa Candelaria District Hospital, ninuli sa mga tama nin bala sa duwang hita asin da pa mapag-arama na kalibre kan badil si alias Ses, 36 anyos, daraga asin puro si residente ng barangay Bukal, Chaong, Quezon. Tabasi po duman sa investigasyon, bandang alas 4 nin pagkahapon, lunad an mag-amigang OFW sa sarong Yamaha Mio. Oo, na saro man po ining motor. Asin garo may susundon sindang saro pa na sa inda pong amiga, kan bigla na sanang may nagsunod sa sindang motorman. Lunad-lunad an duwang dai pa namin bida na kalalakihan. And then, after a while, pinagpara pauranan na sindanin bala. Kansaro sa mga sospek, ining mga biktima na naging rason nin tulos-tulos sa pagkagadan kan nagmamanehong si Julie. Pagkatapos, siyempre aramta na. Pagkatapos kan krimen, duminulag itong mga sospetsado. Pasiring duman sa direksyon kan barangay Ayusan 2. And now, ipinagsugo na ni Police Colonel Albacea kan Chaong PNP na hanapon asin papanimbagon ini pong mga sospetsado. Chismis na pag-uusapan lang. Yun walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tao na katulad kong pusyoso at sa buhay ng kapwa ay kusiseto? Kung tikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras pa sa gulo. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Hindi walang labis, walang kulang. Yorororeo, narereo, yorororeo. Mayon Volcano update po, padagos ang pag-olboroto kan bulkan mayon sa nakalis na 24 oras na pagbamantay kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology on PVOX. Asigun po sa PVOX ang bulkan, nagrehistro na naman ng duwang volcanic earthquakes, asin man 43 na rockfall events, apera pa sa maluluyang nahihiling na crater glow, asin pagluwas kan nasa 309 toneladas nin asupre. Pati naman ang katamtama na pagsangaw na napadpad sa parteng sulnupan, asin pamamaga kan bulkan. Kausakay ni inabisuhan kan PVOX ang publiko na bawal maglaog po duman. Again, may anunsyo na dapat day maglaog duman sa 6 km permanent danger zone, asin extended danger zone sa kapalibutan kan bulkan. Dapat po ang mga abisong ini sinusunod po niya to hali sa autoridad asin sa magkakanigong ahensya na igwanin otorisasyon para po biklad, i-disseminate ang sinabitang informasyon. And sangon yan man po, preparado naman ang nagkakapirang lokal na gobyerno dyan po sa probinsya kan Albay, ninhuli po kan siring kaning alarma. Duman po sa mga banwaan na nakapalibot dyan sa Mount Mayon, asin ang Department of Social Welfare and Development o ang DSWD sa posibleng tulos-tulos na evacuation process kung in kaso lala pa ang aktibidad asin dagos ng magpotok ang bulkan matapos ilang kawan na naman sa alert level 2 sarong aldaw o kan Webes. Tabasi po kay Albay Provincial Emergency and Management Office Chief Roderick Mendoza, sa indang record nasa 779 families or mas sa 200 or 2,200 na mga individual hali sa man iba-ibang syudad asin banwaan aniyaon sa laog ng 6 km PDZ o Permanent Danger Zone. And giraray po, nagpatanid si Miss Deborah Fernandez, ang resident volcanologist kan PVOX duman sa Linion Hills Observatory Station, kan sinambit ng syudad na ini posibleng biglaan na pagkakigwanin delinkwente na pagputok ang bulkan. And preparado man subot sinda na ilang kaupan alerto kani sa number 3 pagpadagos na maglangkaw ini pong mga aktibidad. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang.
Leo, walang labis, walang kulang. Yororoleo, nareleo, nareleo, neredi. Yororoleo, nareleo, nareleo, neredi. Imposible ang maglihim kung ikaw ay may respeto sa pitong gatang lahat naririnig. Kung ibig mong mabuhay. Sa kanyan po, ipinagpaluwas na kan Quiapo Church ang schedule of activities para sa nagrarani na pagdirumdom sa kapistahan kan Itom na Nazareno, unan po na Enero, kung saan pupunan ang aktibidad sa pinaunan na po inikan Biyernes, Enero 2 kasudma, asin magtatapos sa January 9 na iyo mismong aldaw kan kapiyastahan. Tabasi po naman sa Quiapo Church, pinagpunan na kan barangay visitation sa Quiapo District, pati naman ang First Friday Masses na ikukundusir kada oras magpuon alas 4 nin pagkaaga hasta alas 11 nin pagkaaga paman. And then alas 12:15 nin pagkaudto kada oras magpuon alas 2 nin pagkahapon hasta alas 8 nin pagkabanggi. Yan po ang mga schedule. Igwa pa po. So let's check again. Dito sa pitong gatang. Noon na Sabado naman, Enero 3, isasagibo ang pagbibindisyon kan mga replika kan Jesus Nazareno asin man estandarte gigibuhon alauna imedya nin pagkahapon, mientras sa Enero 7 gigibuhon ang itong pagpapabihis duwan po sa Itom na Nazareno bandang alauna imedya nin pagkahapon, and then magkukondusir man sa aldaw na sinambit nin troop send off sa Quirino Grandstand bandang alas 3 nin pagkahapon. Mientras na ang banal na misa para sa mga volunteers gigibuhon bandang alas 6 nin pagkabanggi. Tapos pupunan man itong pagpahadok para sa sinambit ng aldaw bandang alas 7 nin pagkabanggi. And then sa January 8 naman, magkukondusir nin morning masses kada oras magpon alas 5 nin pagkaaga hanggang alas 10 nin pagkaaga, asin alas 12:15 nin pagkaudto magkakaigwaman nin fiesta masses kada oras magpon alas 3 hasta alas 11 nin pagkabanggi, mientras magkakaigwaman nin band parade bandang alas 3 nin pagkahapon, pagpangadji takip silim bandang alas 5 nin pagkabanggi or pagkahapon, asin man vigil program. Imposible. Tapos isasigibo naman sa Enero 9 ang Misa Mayor sa pangingenot man ni Balanga Bishop Rufino Siscon Jr. bandang alas 12 nin mag-uumagahon, asin ipagpapadagos ang vigil program bandang alauna nin mag-uumagahon, pati naman ang pagpangadji yaon na, pagbukang liwayway na. Magtatapos ang taonan na selebrasyon sa tradisyonal na prosesyon kan imahen kan Nazareno o kaya inaapod ninda ining Traslasyon 2026 na maghahali sa Quirino Grandstand, may isang asin magtatapos sa Quiapo Church. And then ang traslasyon iyo ang pagsasabuhay kan 1787 traslasyon o an ito pong mataimtim na pagbatloy kan imahe kan Itom na Nazareno, hali duman sa original na shrine kani sa Bagumbayan o kaya Rizal Park, pasiring sa Quiapo Church o kaya Minor Basilica and National Shrine of the Black Nazarene. Ayan po. Sinambit na pong aktibidad, taon-taon pinag-aatindiran kan milyones na deboto kan poon Nazareno. Kasumpay kani ang istrikto na pagirumdom kan Manila City Government, dadain natutugutan ang mga ambulant vendors sa kapalibutan kan Quiapo Church magpon Enero 7 hasta 9. Yan na po baga ini na dapat zero vendors dyan po sa sa kapalibutan kan Quiapo Church. Tapos magpapalakop naman ang Manila Police District MPD nin magkakanigo na persa
nganing magtaonin seguridad sa aktibidad asin masiguro na magiging tultol asin matuninong ang pagselebrar na ini. Kung ibig mong mabuhay ng 42 minutos po makalisan oras na alas 12 nin pagkaudto. Uya pa, natatanang mga pagiromdom. Sa padagos na pag-asigura na anpirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay, kan Ngo Brothers, nadai na mag-arog sa iba na nagpapabakal ng mga substandard asing undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, asing posibleng magdulot pa ng diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asing sigurado nasa tamang standards. Asing safe ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto sa kungunyan. Maulan man, no worries na amoy kulong ang damit. Charm Fabcon, pamong maka-bloom, tanggal amoy kulong sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Blue Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bango kumaka-bloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, goodbye to me, sunshine. Hello, bright bar blue. Isa lang pangalan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, sunshine. Hello, bright bar blue. Isa lang pangalan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Tube. Smart dishwashing paste ko! Smart Tube. Pritong ulam na masebo, mato kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White rose papaya, wow. White roses. White rose papaya, wow. White roses. White rose papaya. May glow up with the white rose papaya. Sulit ang glow up sa white rose papaya. May papaya, niacinamide para sa protein power times 0. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with
Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Dito sa pitong gatang sa tabi ng uyan, mga kasaysayan na nalalaman. Ito ay chismis na mag-usapan lang. Yung Leo, walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukana ng uyan at sa kanto ng kalye ng gatang. Dito ay nagpumpukan ang ilang piling na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Leo, walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tao na katulad kong pusyoso at sa buhay ng kapwa ay usisero? Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang Dahil na po napugol ang operasyon kan Land Transportation Office o ang LTO kontra po duman sa mga nagraralakop na mga e-trikes as in e-bikes na nagbabiyahe sa highway dyan po sa Pangenot na Tinampo, lalong-lalo na po ngunyan duman sa Metro Manila. Matapos uminabot po sa 96 na e-trike as in e-bikes ang nasitar. Nabase po sa LTO ang sinamit ng mga lulunadan nasitar, hilingon na po nindo ini yaon sa kalabaan kan EDSA Rojas Boulevard, sa C5 pa, sa Quirino Highway, sa Quirino Avenue hasta Magallanes Slex. Sinabihan na po baga ini na ang mga e-trikes and e-bikes na dapat magpasiring sa mga highway na ipinag-anunsyer kan LTO. Pero hasta po bagasangon yan, sige pa manggiraray, talagang Pilipino, sutil. tama ay huwag magalit, yan may bunga nangyari. Pati po duman sa siyudad ni Naga, igwaman po nin anunsyo, ipinagpaluwas naman po ninda ang direktiba, nasisitaro ninda, and pinagbabawal na duman na magpararalaog dyan po sa mga bagay, sa mga tinampo, na dapat po nindang laugan. Sana po mayong magsinutil na Bicolano. Dito sa pitong gatang Base po kay LTO Chief makasaysayan Assistant Secretary Marcos Lacanilaw, obheto kanban na masiguro na salbado, lalong-lalo po dyan sa Tinampo. And tinawaan doon naman ang mga sinambit na Pangenot na Tinampo, ipinag-design para po sa mas marikas, asin darakulang lulunadan, asin dai po ini magkakanigo para po sa mga e-trike. Once na po nayaan po kamo sa highway, ang dalagan po kayan perming 80 hasta sanggatos. Ito ko lang aram kung pirana angon yan, ang ang threshold kan speed o ang speed limit. Basta na aram ko perming marikas ini. Bakit meron tao na katulad kong pusyoso at sa buhay ng Ang iba man, maski dahi man pwedeng mag 20 kilometers per hour dyan po sa highway, iyo man ang ginigibo. Saro man kamo sa pagkakausahan nin aksidente. Ito ay hindi chismis. Lalo na po ngunyan na may widening na po kang Tinampo, kamo po na mga yaon dyan sa mga behikulo na buot, magpaluhay-luhay, dyan po kamo sa parting tuo. Igwa po bagang widening, dyan po kamo sa pinakagilid kasi si mga nagdadaralagan na mga nasa 20 kilometers per hour, dyan po ang designated area po nindo. Duman sa mga maririkas, duman kamo sa sarong linya. Puros parehas man yan pasiriringon. Halimbawa, mapasiring kang siyudad ni Iriga, halik kang Nabwa, dyan ka sa tuo. Duwa bagang lane iyan. Itong saro para duman sa mga luhay-luhay sana. Itong saro duman sa fast lane. Bakong duman sa slow lane. Aram na po nindo yan since mga driver man po kamo. Kaya
Kaya ngunyan, ang paliwanag nila kanilaw, ang istrikto na pagpapautob sa pagbabawal kan mga e-trike, e-bike sa mga major roads sigun po sa Republic Act 4136 as in Joint Admin Order kan MMDA. Yan po ang dapat po natong girumdumon. Igwa po kita ng batas, igwa po kitang reglamento. Tayo ni po paliwanag naman ni General Alan Nobleza kan Enforcement Unit kan LTO NCR Padagos ang gigibuho na kampanya kontra po sa mga sinambit ng lulunadan ninhulit na peligrosong maray an ihatod kani sa mga motorista. Ansaro pa kaya, day mo nadadangog na nagtatanog. Yan, saro pa. An iba, siyempre, naninibago sa paggamit. Mayo pa man aram, day naggagamit kang busina. Day naggagamit kang signal lights. Kung minsan, ano daw ini? Day pa kaya ako nakagamit kaning e-bike or e-trike na ini? Ano daw kung may dim? Nahiling ko kaya medyo mataas ang puntok kang ilaw. Ansa inda pong headlight. Dapat igwaman po nin dim, igwanin bright para makapag-signal man sinda. In case itong nagda-drive, igwa po nin lisensya or tattaon ang magdara ka ini, mag-drive. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Hindi walang labis, walang kulang. Duman po sa mga nadakop, pinag-issuean in citation ticket para sa magkakanigong multa ninhuli sa kasong reckless driving. Sa reglamento, pagbabawalan na mag-agi ang mga e-bike as in e-trike sa national highway, alagad tutugutan sa local as in man secondary roads. Normalmente, pati po sa subdivision, mga pribadong tinampo, as in bike lane, kung tutugutan kan nakakasakop na LGU o lokal na gobyerno. Tutugutan man po ang pagbaralyo dyan sa highway, alagad ay pwedeng dyan sinda mismo mag-agi sa highway. Itong aking inaawit ng tama ay Dapat po na i-disseminate ang siring kaning informasyon para aram po ninda. Maging aware sinda. And then mayong rason na makapagsabi, oy, dahil bingaya aram yan, o ignorance of the law excuses no one. Aram ta po yan. Dito sa pitong gatang sa tabi ng buyan, yung mga kasaysayan na kung nanalam. Ito ay chismis na pag-uusapan lang. O yan na naman po kita. Walang labis. Nasa 15 kaso kan indiscriminate firing ang nairehistro kan Philippine National Police o ang PNP magpon Disyembre 16 hasta Enero 1. Ayan na naman. Puro ulay pa lang kita manunod sa indiscriminate firing kan sarong aldaw. Iyon na po ini nangyari. O bago po, kan December 31 ang aram ko, pinagtukar ko ini. Regarding indiscriminate firing. Sa datos po kan PNP, tigdurawa ang nairehistrong kaso duman sa Ilocos Sur, Iloilo, Metro Manila, mientras tigsaro naman na nairehistro sa probinsya kan Isabela, Benguet, Cagayan de Oro, Surigao del Sur, Pampanga, Abra, Negros Occidental, Batangas, Asin, Catanduanes. Uy. Bicol Region, Igba. O, ayan. Dahil po napag-araman duman sa kaso na 4 na polis ang sabwat. Nalaka mo. Ang sabwat po may ranggo na Police Senior Master Sergeant sa Iloilo, Police Master Sergeant Surigao del Sur, asin 2 patrolman naman, oy, patrolman pa lang, duman sa Parañaque asin Cagayan de Oro. Oy, ano na kamo? Dito ay nagkumpukan ang ilang piling istambay. Asin maabot naman sa 14 ang na-arestar. Asin tulo pa at large. Oo, kabalian sa rong patrolman na naman.
walang ulam. Napadagos pa man ang pinaghahanap. Ngunit bakit meron tao nakatulog? Aramtaman po baga ini na pinagsugo ni Acting PNP Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. ang one strike policy sa SEMA na pulis na mahayong pakundangan na magpapaputok nin badil sa pagsabat sa bagong taon. Ayan. Liyo, walang lapis, walang ulam. Aram na nindo ang one strike policy. Strike mo ka mo. Si Acting PNP Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. Ipinagsugo naman ni Nartates ang dismissal proceedings. Alaka mo. Yan ang tinataram niya to police, hiligon po nindo ini, Police Senior Master Sergeant, PSMS na. Anbot sabiyon haloy-haloy na ini sa serbisyo. Arin ang nadan niya ran, ninuli sa pagparapapuputok nindo. An sa indo pong serbisyo, dahil po kamo magkakaigwanin tol-tol o mayo kamong benepisyo na makukuha. Dahil ko nakaram, siguro igwaman ni, pero bako na itong si 100% na benepisyo na maitatao duman, lalo na kung maritiro na po ini. Yan ang sinasabi niya to, na sayang ang serbisyo. Sa sarong putok sa nanin badil, natapos ang serbisyo. 1 minuto na lang bago magabot ang oras na 1:00 din pagkahapon. Uya muna kami, mapamidbid muna. RPN Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. Ang pinakaenok sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. RPN, DZKI, membro kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Ang oras niya tungon yan, 1:00 pagkahapon. Ang Pasko simbolo ng kapakumbabaan, pagkamuot, asin pagkasararo, lugod bakusan ng mga material na regalo, an ikaugma, kundi ang espiritu ng Diyos na sa tuyang parang tubos. Ang mensaheng niya atod sa Indo kan magabilason Honorable Milnan R. Moralio Azanza, San Isidro, Iriga City, Dr. Renz Z. Nonato, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, Attorney Rico G. Borromeo, San Isidro, Iriga City, Jean G. Vera, Seafoods Trading, Stall number 37, Public Market, San Francisco, Iriga City, Leo Joshua, Marcel Jorel O. Kaayaw, San Isidro, Iriga City, Jose Manrique Oralio, San Isidro, Iriga City, Nestor M. Andalis, San Agustin, Iriga City, Naging Pool Water Refilling Station, care of Mr. and Mrs. Polly and Anak Bagapuro and family. Zone 2, Highway 1, in front of San Isidro Elementary School, San Isidro, Iriga City. Architect Sofronio Sani B. Maestrado and family, Butawan, San Roque, Iriga City, and Corina M. Lagyap and family, City of Dublin, Republic of Ireland. Sa Indo Pugabos, Jos Mabalos. Merry Christmas and a Happy New Year to all.
Nagaigwa kita kan maugmang pagsabat kan kapaskuman. Anuman ang satuyang mga inagihan, dai kalingawan ang magsarig sa satong mahal na kagurangnan. Minsahing pamasko halis sa minasunod. Ngo and Sons Trading, San Roque, Iriga City. Masuso Spring Resort, Pool 2, San Isidro, Iriga City, care of Mr. Boboy and Milet Robles Moralio. Iriga Shell House. Luke's Trading, San Isidro, Iriga City. Zion Castel Hotel and Reception Hall, San Isidro, Iriga City. Jada Reyes Salon for Men and Women, San Nicolas, Iriga City. Multi-brand distributors, San Roque, Iriga City, owned by Mr. Richard Bonacqua. Hooplight Sports Apparel, San Isidro, Iriga City, care of Anjo Robles Moralio. All-in-one convenience store, grocery and payment center in front of Iriga Central School, San Nicolas, Iriga City. Also sell milk tea, iced coffee, and a student rice meal at very affordable prices. Owned and managed by Bimbong and Coli Oliva. Lucky Best Enterprises, San Roque, Iriga City. Egay Catering Service, San Nicolas, Iriga City, care of Egay Singh. Fruits Coca, LCC Lobby and Iriga City Plaza, Mr. Drew Valier, sole proprietor. Bicolandia Glass and Aluminum Supply, San Miguel, Iriga City, care of Mr. and Mrs. Agnet Tan. Iriga Metal Forming, San Jose, Iriga City. Segara Technological Colleges, Francia, Iriga City. Julio Victor Marlo Segura, School President. Burias Gas Station, located at Buhi, Pulangi Road, Zone 3, San Isidro, Buhi, Camarines Sur. Iriga Joe Auto Supply, care of Michael Ngo, San Miguel, Iriga City. Charms Beauty Lounge, Ortega Street, San Roque, Iriga City, care of Nicky Charmaine Bronjal Alfilo. Shakey's Iriga, San Roque, Iriga City, care of Roel Rasco, Restaurant Manager. Rockstone General Merchandise, San Nicolas, Iriga City. Myra's Native Products, Market Site, San Francisco, Iriga City, care of Mr. and Mrs. Hector and Myra Valenzuela. And MDH Construction Supply, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Maugmang Pasko asin progresibong bagong taon. Isang mainit na pagbati sa inyo ngayong Kapaskuhan. Naway maramdaman nating lahat ang tunay na diwa at simbolo ng Pasko. Pagmamahalan, pagpapatawad, pagliligayan at pagkakaisa tungo sa isang matahimik at maunlad na buhay ngayon at sa susunod na bagong taon. Mensahe mula sa sumusunod. Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Acting Director, Philippine National Police Academy, Silang, Cavite. Camarines Sur Police Provincial Office, Police Colonel Virgilio Olania Jr., Provincial Director. Tribo Oida, San Esteban, Nabua, Camarines Sur. Iriga City Police Station, Police Lieutenant Colonel Jeric Don Sadia, Acting Chief of Police. Nabua Municipal Police Station, Police Lieutenant Colonel Santos Tagumata Jr., Chief PSMU, CSPPO. Pasacao Municipal Police Station, Pasacao, Camarines Sur. Police Major Michael Vincent Fortunado, Acting Chief of Police. Police Major Andrew Alcomendas, CSPPO. Camarines Sur, 1st Provincial Mobile Force Company, Barangay Tara, Sipocot, Camarines Sur. Retired Police Brigadier General Elmer Mora, Dean, College of Criminology, Segura Technological College, Francia, Iriga City. Retired Police Captain Miguelio Borromeo, Zone 6, Springfield Subdivision, San Miguel, Iriga City. Police Lieutenant Anora Silva Ortega, Operation Officer, Nabua Municipal Police Station, Nabua, Camarines Sur. Police Executive Master Sergeant Jerry P. Buena and Family, Batu, Camarines Sur. Enter Operatives of Iriga City Police Station. Bureau of Fire Protection, Iriga City Fire Station. Fire Chief Inspector Junjen Novella, City Fire Marshal. And Police Captain Mark Anthony Clevera, Acting Chief of Police, Batu Municipal Police Station, Batu, Camarines Sur. Maligayang Pasko at masaganang bagong taon.
Christmas is the season to ignite the flame of compassion, to share hope with those who feel forgotten, and to remind ourselves that every heart can be touched by love. May the light of this season fill your heart with joy, your days with gratitude, and your spirit with hope, reminding us all that the greatest gift we can give is love. This Christmas message is being brought to us by the following sponsors: Virginia Fatima Pavilion, located at San Isidro, Iriga City, owned and managed by Ms. Fatima Aquiler and family. Engineer Wilfredo O. Buxi, General Manager, Casureco Creek, San Isidro, Iriga City. Engineer Ares Hermoso, Chief Quality Assurance Section and District Public Information Officer, DPWH, Camarines Sur, 5th District Engineering Office, Santa Teresita, Baao, Camarines Sur. Honorable Danilo Villarreal and Dr. Jinky Ani Villarreal and San Daniel Villarreal and family of San Juan, Iriga City. Barangay Kagawad, Eugene Martinez Bagaporo and family of San Nicolas, Iriga City. Mac Timenia and family of San Francisco, Iriga City. Kay Senora Catering and Services, located at Zone 3, San Nicolas, Iriga City, owned and managed by Chef Julian Regalado Chan. Ma'am Sol Monge Serjan and family of San Agustin, Iriga City, and Ma'am Rodora Velasco Montañez and family of Del Rosario, Banao, Iriga City. Merry Christmas and a Happy New Year to one and all. Wishing you happy holidays filled with peace, love, and joy. And may the spirit of Christmas fill your heart with gratitude, kindness, and hope. Greetings from Attorney Laila M. De Lima, Representative ML Party List. Honorable Judge Timoteo Pangad Jr., RTC Branch 60, Iriga City. Attorney Maharlika Ramon Waferina II, City Administrator, LGU, Iriga City. Honorable Vice Mayor Edsel Serrano de Maywat and family, Iriga City. Mr. and Mrs. Roger and Lilibet Maganaksa and family, San Francisco, Iriga City. Attorney Leo Arnel M. Kaayaw and family, San Isidro, Iriga City. Engineer Nona Vanessa Monponbanwa Santiago, City Tourism Officer, LGU, Iriga City. Mrs. Maridel Verosa, Head, City Social Welfare and Development Office, LGU, Iriga City. Engineer Eddie Belmonte, Head, Office of the City Engineer, LGU, Iriga City. Mrs. Marlene Velasquez Portella, City Budget Officer, Iriga City. Mr. and Mrs. Ulysses and Laura Salvadora and family, San Agustin, Iriga City. Honorable Municipal Councilor Rodolfo Pong Ramos, Batu, Camarines Sur. Municipal Councilor Jeff Matsarap Lianza, Nabwa, Camarines Sur. Engineer and Mrs. Pobleo Ebron Cortez Jr. and family. Engineer and Mrs. Eves Igana Cortez and family, Inorogan Street, Santo Domingo, Iriga City. Mr. and Mrs. Mix Biaris and family, Nabwa, Camarines Sur. Punong Barangay Eduardo Di Maywat and family, Perpetual Health, Iriga City. Maria Janet Hapa Ibuenga, Branch Head, Social Security System, Iriga City. Mrs. Christy Albia and family, San Nicolas, Iriga City. Maria Gracia Ibarientos Sanao and children, Chin Chin and Noy Noy. Indian Sikh Community, care of Pashi Singh. Engineer Roger Sorilia Dasa, San Jose Nabwa, Camarines Sur. Licensed Civil Engineer, Licensed Real Estate Broker and Appraiser. Contact number 0998-990-5521. Architect and Mrs. John Christian Di Maywat and family, San Nicolas, Iriga City. And Rinconada Bar Association. Merry Christmas and a prosperous New Year! An kaugmahan lugod, makamtanyato, an katuninungan magdanay lugod sa tuyang mga puso. Ngunyan nakapaskuhan, laom niya mo an sa indong kaligtasan. Pamaskong mensahe hali sa mga binasunod.
KJCL Home Enterprises, San Francisco, Irigas City, Punong Barangay, Teofilo Ibarreta, and Barangay Council, Santo Domingo, Irigas City, Mr. and Mrs. Henry Botor and Family, Botor Store, San Francisco, Irigas City, Maria Cristina Alcera Turla, Dubai, United Arab Emirates, Mr. and Mrs. Ray Ivan Robichu, Zone 3, Calle 2, Santa Cruz, Irigas City, Mr. Ricardo Tagum and Family, Zone 3, Santa Cruz Sur, Irigas City, Kuntud Boys, San Miguel, Irigas City, and Corina M. Lagyao and Family, City of Dublin, Republic of Ireland. Pogmang Pasko, asin manigong bagong taon sa lambang sabo. Marhay na aldaw po sa Gabos. Sa ngaran po kang Bato Municipal Police Station, ako po si Police Captain Mark Anthony O. Lidera, Acting Chief of Police, asin ang Gabos na kapulisan. Kami nagpapaabot nin maugmang Pasko. Dakulang pasasalamat sa indong suporta. Arami na bakong perming madali, pero sa tabang nindo, nagigibumian sa muyang trabaho. Sa Kapaskuhan na ini, lugod magkaigwa kita nin katuninungan, kaugmahan, asin pagkamuot. Asahan nindo na kami padagos na maglilingkod din tapat. Lugod, ang Pasko magdara nin karahayan sa indong pamilya. Kami sa Bato MPS, perming yaon para sa indo. Mag-ingat kita Gabo sa pagsilibrar. Liwat, maugmang Pasko, asin manigong bagong taon sa Gabos. Hale sa management and staff kan RPN DZKI Radyo Ronda. Kami nagpapaabot sa indo nin mogmang Pasko asin moswag na bagong taon 2026. Asin siriman ang mga minasunod. Aude Jose de Villa, retired Philippine Air Force Major, Zone 2, San Jose, Irigas City. Mr. and Mrs. Ignacio Serrano de Villa and family, San Isidro, Irigas City. Barangay Council o Barangay Santa Cruz Sur, Irigas City. Christy Lynn, San Diego, California. Arlene Avila Maestrado, Arlene and Kranz 2, Maestrado Store. Zone 4, Market Site San Francisco, Irigas City. Engineer Erlinda Maestrado and family, number 260, Coral Street, San Isidro, Irigas City. Annie A. Mago and family, Zone 2, Santa Cruz Sur, Irigas City. Sa indo po Gabos, maging matuninong asin mog malugod ang Kapaskuhan sa lambang familia. Merry Christmas and a Happy New Year to one and all. Ang mga kasama, halina, halina, mag-aalay ng panalangin. Dito sa pitong gatang sa tabi ng uyan, makasaysayan ng nalalaman. Tulong importanteng accomplishments ngunyan ang ipinag-report man ni Bureau of Corrections Director General Gregorio Pio Katapang Jr. sa irarom kan administrasyon ni PBBM. Kabali sa tulong major accomplishments na kinababalihan kan pagpapalibre kan 28,800 na persons deprived of liberty on PDLs na nalagpasan na ang datos kan mga nakalihis na administrasyon. Ayan, ang pandua, iyo ang darakulang pagbawa sa suroksokan na sa laog kan National Bilibid Prison o NBP sa Muntinlupa. Ngunit bakit meron tao na ang level kan siring kayo ni nasuruksukan na nabawasan din 69%. Halos sa nakakamangha at hindi ka na 356% kan 2022. Ayan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Hindi walang labis, walang kulang. Ang paano huringayaan pagtutok sa pamamahala kan mga tauhan alin nagabot sa pagdugang nin 4,240. Ayan, na bagong miyembros
kan mga personal asin promotion kan haros 900 na tauhan na pinagsiguro na ang mga siring ka ini pusog, tultol na magiging kasangkapan nganing atubangon ano man na problemang masalimot dyan sa pamamahala kan mga presohan. Ayan. Maramihan terus po yan muna sa tuyang bareta sa kamugtakan kan panahon gikan duman sa pag-asa. DCKI Weather Update. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Sabado, January 3, 2026. Wala pa rin naman tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Pero meron tayong tatlong weather system na inaasahan natin makakaapekto dito sa ating bansa. Meron tayong northeast monsoon or amihan na patuloy na umiiral dito sa buong Luzon. Samantala, meron din tayong easterlies or yung mainit at malinsangan na hangin na nagagaling sa dagat Pasipiko na umiiral naman dito sa may Mindanao. Dulot na itong salubungan ng northeast monsoon which is malamig na hangin at easterlies, mainit at malinsangan na hangin. Ito yung nagre-resulta sa tinatawag nating shear line na currently nakakaapekto naman dito sa may Visayas at Palawan. Dahil dito sa tatlong weather system na ito, mataas ang tsansa na magiging maulap ang ating papawirin sa buong bansa ngayong araw. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, dulot na itong shear line, makakaranas na mataas na tsansa ng mga pag-ulan dito sa may Albay, Sorsogon, pati na rin dito sa may Masbate. Samantala, dulot naman na itong northeast monsoon, yung malakas na bugso na itong northeast monsoon natin, makakaranas ng maulap na papawiri na may mga pag-ulan dito sa may Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora, Quezon, at malaking bahagi ng Mimaropa. Para naman sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, makakaranas tayo ng maulap na papawirin na may mga mahihinang pag-ulan. Para sa agwat ng temperatura dito sa Metro Manila at Lawag, 22 to 28 degrees Celsius, Tuguegarao 20 to 28 degrees Celsius, Baguio 14 to 20 degrees Celsius, Tagaytay 21 to 26 degrees Celsius, at Legazpi 24 to 30 degrees Celsius. Para dito sa may Palawan at Visayas, dulot ng shear line, makakaranas sila ng mataas na tsansa ng mga kalat-kalat na pag-ulan ngayong araw. Pagdating naman dito sa may Mindanao, maulap na papawirin din na kalat-kalat na pag-ulan din na kanilang mararanasan, dulot naman netong easterly. So yun po, buong bansa po natin, makakaranas po ng maulap na papawirin, iba-iba lang din po ang intensity ng pag-ulan na ating inaasahan. Para dito naman sa ating temperatura, dito sa Kalayaan Islands at Puerto Princesa, 24 to 30 degrees Celsius. Dito sa may Iloilo, Cebu, Tacloban, 25 to 30 degrees Celsius. Zamboanga at Cagayan de Oro, 24 to 32 degrees Celsius. At Davao, 24 to 32 degrees Celsius. Sa ngayon, malakas po yung bugso ng ating northeast monsoon or amihan, kaya nagtaas tayo ng gale warning dito sa may Batanes, Cagayan kasama na ang Babuyan Islands, Isabela, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Aurora, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Northern Samar at Eastern Samar. Pinapaalalahanan po natin mga kababayan po natin mangingisda at may mga sasakyan malit pandagat, delikado po muna pumalaot dito. At dahil na rin po malakas po yung bugso ng ating northeast monsoon, posibleng madagdagan pa po itong areas po natin pagdating dito sa areas ng Visayas. Ang sunrise mamaya ay 6:22 a.m. at ang sunset mamaya ay 5:39 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. DCKI Weather Update.
Pagkata sa kamugtakan kan panahon. Ikan po naman sa pag-asa. Dito sa pitong gatang sa tabi ng buyan, mga kasaysayan na kung nalalam. Ito ay chismis na pag-uusapan lang. Rio, walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukana ng buyan at sa kanto ng kalye ng gatang. Dito ay nagkukumpukan ang ilang piling istambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Rio, walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tao na katulad kong busyoso at sa buhay ng kabuhay ko si Sero? Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras pa sa gulo. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Rio, walang labis, walang kulang. Yorororeo, narereo, narereo, yorororeo, narereo, narereo. Imposible ang maglihim kung ikaw ay may respeto sa pitong gatang lahat na didinig. Si mga nagharap di daan mga tulak, uyaan dapat gibuhon. Pagkakan po nin batag. Ayan, parang garo nga ini bulong sana. Ninhunita natatapanan nga kani an tulak. Batag an pinagkakakan. Kan iba pag iyo nga medyo nag-aapdi nga an sa kuyang tulak. And then, an pandua, mag-inom nin tubig padiit-diit. Dakula ang naitatabang sa pag-inom kan tubig sa paglinig kan acid sa tulak. Ang tamang pag-inom iyo an itong paghalon lang nin diit-diit kada 20 minutos. Tas sa siring kaining paagi, mahugasan asin malilinig ang asido na yaon po sa laog kan tulak. An pantulo, iyo an magkakan nin padit-dit alagad dapat day nawawaraan nin nin lagan sa tuyang tulak. Kalimbawa, nagkakan kanin alas 7 nin pagkaaga, magkakan kanin batag ning alas 10 nin pagkaaga. Tapos magpangudto nin diit. After that, merindal po nin tinapay alas 4 nin pagkahapon. Ayan. Tapos, mag-dinner naman alas 7 nin pagkabanggi. Maski busy sa trabaho, dahil paglingawan na magkakan sa oras. Likayan po an sa tuyang tulak. Dito ay nagkukumpukan. Tapos, maglikay po sa mga maaralsom, asin itong maaarang na pagkakan. Ito ay gwapo talagang pagkakan na talagang mahapriyon sa tulak. Maglikay na muna sa sobrang spicy na pagkakan, ansili, kalamansi, suka, sinigang na labi-labing alsom, asin man pineapple juice na puro na pwedeng magkausa din pag-aprikan sa indopong tulak. Tapos, ang sobrang lipot na inumon, nakaka-irritate po iyan sa tulak. Mas maray pa po na itong maligamgam sana. An inumon. Dahil nakaipuan kan bulong sa ordinaryong pag-apri kan sa indong tulak, magkakan na sananin mga pagkakan na ikaka-relax kan sa indopong tulak. Mag-relax mientras nagkakakan para da ipo ma-stress an sa tuyang lawas. Ayan. Imposible ang maglihim kung ikaw ay may respeto sa pitong gatang lahat na didinig. Bueno po, inabot na kita kan sa tuyang oras. Maramihan taras po, mapaaram na muna kita sa tuyang pinaka-enot na edisyon kan programa Buhay sa Barangay. Nakaibanan po niya to sa technical side, Jameson Oko sa pangagiman o kaya sa pangaran man kan sa muyang OICSM, Ma'am Kyla. Iniwan po ang sa inyong lingkod, Kabarkada Karonda, Jonathan Uriba. Salamat po kan sa inyong pagkantabay. God bless us all.